yaˇ teˇ hpaˍ, naˍ paw naˍ hk'awˇ awˬ hk'aw htawˇ chi ve, g'aˇ k'o g'aˇ ceh shiˍ nawˬ hk'e teˇ paˉ teˇ maˬ, shaˉ hoꞈ neˇ shawˍ ve hk'e juˇ luˬ jaˇ le. Mehˆ cuˉ kuiˬ leh liꞈ hkawˇ kuˬ k'ai ve awˬ, naˍ beuˬ naˍ hk'aˇ hkawˇ hk'e yoˬ. Cawˇ nehˆ cawˇ kuˇ nyi kuˇ baˆ e, haˍ chaw kiˇ k'oˆ hk'e la yoˬ. Awˬ shaˍ laꞈ gaˇ jaˇ leh suhˍ tawˍ te ve kaꞈ, awˬ bon awˬ shinˉ yawˇ mehˆ hpfuhˇ maˇ nyi, hpu gu piˇ hk'aw dawˇ taˍ ve yoˬ. Chi hk'e ve tuˬ ceh kaꞈ maˇ cawˬ la yoˬ. Haˍ lawˬ ve kaꞈ awˬ kuˇ ti oˬ, ceˬ hpoˇ ceˬ biˇ shiˍ kaꞈ pawˆ hpaiˍ peuˬ, ngaˬ hui paˍ ehˉ zuhꞈ maˇ chehˇ ve, g'a nawˬ leh naˍ paˍ neˇ yoˬ. Shu hk'aˇ maˇ k'oˆ guiˬ hkanˍ kuiˬ htawˇ yawˇ maˇ shiˍ lawˬ. Yawˇ te yawˇ dawˇ ve hk'a peu-eˬ yaꞈ jaˇ-oˬ tehꞈ dawˇ chehˇ ve, chi teˇ pawˆ dawˇ tuˬ kaˇ tuˬ leh awˬ hkawˇ chehˇ-oˬ. Mehˆ behꞈ mehˆ behꞈ te toꞈ chehˇ ve, ha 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 k'aˉ law law awˬ chawˇ hui-oˬ, shaˍ tiꞈ hk'a dehꞈ taˍ laˇ hui paˍ ehˉ, zuhꞈ maˇ hkawˇ taˇ na mehˍ. Chi beuꞈ teˇ ceuˬ hawˉ hk'aˆ yaˇ teˇ hpaˍ, naˍ paw naˍ hk'awˇ awˬ hk'aw htawˇ chi ve, g'aˇ k'o g'aˇ ceh shiˍ nawˬ hk'e teˇ paˉ teˇ maˬ, shaˉ hoꞈ neˇ shawˍ ve hk'e juˇ luˬ jaˇ le. Mehˆ cuˉ kuiˬ leh liꞈ hkawˇ kuˬ k'ai ve awˬ, naˍ beuˬ naˍ hk'aˇ hkawˇ hk'e yoˬ. Cawˇ nehˆ cawˇ kuˇ nyi kuˇ baˆ e, haˍ chaw kiˇ k'oˆ hk'e la yoˬ.